Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Isna Channel. Hari ini saya berada di GEDOK KULON, acara battle sound antara Blizzard sama BJ Hunter. Galang dana masjid. Oh ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe Isna Channel. Terima kasih. Alasannya aja dia trauma karena bukan kamu pilihan. Cek panggah langgam campur sari sih. Ini cek langgam campur sari sih.